Bananga ne bateleji betu, ndi nusekelela nuela mioyi ya bungi ya disanka bualu mudi Mvidi Mukulu mutubisha tumonangana ku biamua. Nuambila bua se lubingu lushala lualua nsembu dituku nansha muetu munu tuvua ne tshiena bualu tshia se dibaka ntshinyi? Meme kunukosolela muaku dibaka eu mu bitupa bisatu. Meme kunuambila ne, bananga banyi, di ndinanga, ba babidi, ka kashidi. Tuvua bumvuangane nenu nanku, meme munupe tshiena bualu etshi, kukadi ba bungi badi batshilame, badi batshienza. Kadi lelu nekuikale tshiena bualu bua tatu ne mamu. Tshiena bualu atshi tatu ne mamu. Tatu budiyi nabu mbua kunanga, bualu diba divua Mvidi Mukulu mumufuka wakatangila e kuambaye se, bidi bikengela ne mupesha muambuluishi, kena mua kuikala nkaya, nkaya ndutatu. Ke mukalenga kufukeyi Eva bua ambuluishe Adama. Kadi wewe tatu wa tshikondo etshi, weba Eva udi mumumona mushindu kayi? Weba Eva udi mumunanga anyi? Peshi udi mushiye kukeba ba Eva bakuabu? Muyuki wa wewe kuyukila ne Eva webe kumbelu kawenaku. Wewe wa tatu ka udi wela Mvidie Mukulu mpata, kadi si nyewe wa munyi Adama muikale nkayende, yeye ne too mmuenzele koku wa kuikalabo bakula nende, wa kuikalabo bayikila nende, bebejangana nende bualu. Ke kuenzaye Eva. Adama wakasanka. Kumoneyi mu mparadizu mumulengelela, katshivua kabidi uyikila ne nyama ne nyoka to. Bualu tshikondo tshivuaye mu mparadizu uvua uyikila ne nyama, utangila mitshi. Ki Mvidi Mukulu kuela meji ne, mulume udi nkayenda mmufukile koku mumuambuluishi. Muambuluishi nnganyi? Si mamu webe Eva udi kumbelu aku. Lelu tatu utangila webe Eva. Diyiki diayi ba mulolu kadiyiku. Falanga eyi udi umupesha usumbula pa mesa anyi ubikila muana Tresor kuangatshila mamueba makuta kadi yeye ne wewe teka makuta hanshi. Lelu udi usumba bintu kampanda bintu kansanga sa depend volonte webe kadi mu mema ni ndie koku muteta muela mankenena wambila muena kueba nanku awu yeye udi uditatshisha bua kuenza tshiudi muamba atshi. Kadi kuikala kumbelu wewe tatu mulobuka bu mamu bu mpusu diyiki kadienaku dia tatu ne mamu nsombelu mulenga kena muomu uya uyikilamu ne badi mu njila ba marekerita ba mu njila kadi marekerita udi kumbelu udi uyikila yeye ne nganyi uwakendela luendu talo ya bisabatu kusunsukeyi ule wimana pa ditumba umwana muanabu ne mukaji ne semeki yaye udi koko anyi yeye ne udi koko ubuela bakupa nkuasa usomba abi bionso biakujiminyi mu lungenyi kabikujiminyi to uvuluka ku tshivulukilu mukanda wa Genese uvua Mvidi Mukulu mufuka Adama ne Eva uvua mumona Adama nkayende. Ke wamba ne, To, ndi mufukila mumuambuluishi, mupesha nende. Kumbelu, tatu ne mamu si bankambua badi bamba ne, Bukalenga tshinsanginsanyi, mukulu mukuata, muakunyi mukuata, tatu mukuata, mamu mukuata. Tatu umbuka, mamu ushala kumbelu, wakaja nzubu, ulamba, upesha bana, wakaja bana, wewe bamukupatuka udi ukuakaja. Mamu kena mua kukulekela nanku to, kadi wewe udi ulekela wewe mamu, wewe wa tatu wa lelu eu udi ulekela mamu falanga bungi kampanda ne tshikondo etshi tshidi bintu bikole etshi udi wambula wewe dimi upesha muntu yakasomba tshinyi? Bana banga bana muanda mukulu kumbelu mayi makole mu province wetu katuena ne mayi to tudi ne dikenga dia dikema mpindieu wambudi dimila wapesha mamu eu wawila dikenga pa dikuabu. Mamu kadi ushala mutu usama bine bine ngenza bishi pangamba kula bua nseka kula bua tshioma makala mafuta biseki bine bidi amu mbibi ndi ndomba bua se tatu Nanga bualu yeye udi ukokela, wewe bunanga kashidi ne tshiendelele. Tudi tumuenena mamu mu tshinyi? Mu tatu samuna ta mukaji wa tatu Kelema udi bimpe be, bimpe ku tshinyi? Ku mvuadilu, ku ndilu, nzubu muine ki ngwangata mamu. Tuyaku mu difutshila, nuye nende mu difutshila kazubu bukamba kuatshimuna mu mitanda kadibueja mamuende bana muanda mukulu. Padi tshibanza tshia mayi padi mushetekele udi bana balala momua papa to wewe kuena mua kuangata mamu nanku to ndi muambe ne tatu ananga mamu mamu udi ukokela yeye mu bionso kanemu kadimu lutulu ludimu bupuekele budimu mamu mumanye ne ndi kudi mfumu mfumuanyi muvua Abrahama ne Sara Sara kudi Abrahama uvuela mu dini Sara yeye ne mfumu ndiku Kadi batatu ba lelu musue kumona mamu tshintu ku mfundu, ubikila mamu ne makaka, wamba mamu ne mpika, walu mpika bishi? Baledi bende bavua bamuela muinshi mu nshingu baye benda bapana, si wewe udi mulonga luendu. Bana ba bakaji bavua ba bungi, wakamutabelela yeye bua tshinganyi? Muvua bamukolesha bimpe, bamuvuadika bimpe, bamulongesha kalasa. Umueneka ne muana wa muntu ki kukusamina yi muoyi ki wewa kumusela umusela wamba ne hangaya nenda eu si nyama lelu namona bindi muenza kadi mvidya mukulu penda udi mukutangila bua kumona ne dibaka dinsantu eu nzubu kikadi ne makele eu nzubu kikadi muibakila pa lusenga to bualu bua nzubu muibakila pa lusenga padi nkoka uluale ufudi bionso biayi penyi biayi mu mayi biapueka kadi nzubu muibakila pa dibua wa tatu ne mamu udi tatu munanga mamu ukokela kena utenkuka to mamu eu udi wambula makenga wonso a mu dibaka ne tatu pende udi wambula bujitu buonso bua mu nzubu muende amu. Tangila mamu wamba ne, Ntshidimba tshia ku bidimba bianyi. Hadi umona mamu mu nzubu wavuluka ne, ndiboko dieba dia bantu bakaji adi ki mamu. Tshidimba tshionso tshidi pambidi peba mmamu. Kadi udi umona batatu ba lelu musue kumona mamu nyama. Mamu ki nyama to. Mamu mmuntu mufuka kudi Mvidie Mukulu, udi kabidi ne tshimfuanyi tshia Mvidie Mukulu. Bua tshinyi? Nyewe kulelela bana. Bana si mbubanji bunene buvua kale ne bantu badi basa tshisalu tshia kupanyisha bantu badi kabayi balela bana baya kasumba. Ki mbenda badi mulela ba ku mishenda to. Mvidie Mukulu kudi mukupeshe bubanji, kukupesha mukaji wa bufuka bua nulele nende bana. Bana abu ki mikoko yudi udisha, yudi ulengeja, yudi ulongesha kalasa, yudi wondopisha, yudi uvuadika bua ne bikale bimpe. Nanku diba edi se lumu luebe ludi mu bana, ludi mu mamu, ludi mu bena mutumba badi bakumona. Badi bamba ne, ka bana ba kampanda balonga kalasa, aba mu Sud, aba mu Italie, too aba mu Etats-Unis. Tatu wawa ne mamu wawa mbadisuika badienza tshintu tshimue bua kulongesha bana kalasa. Kalasa mbumuntu bua muntu, kalasa mbuimpe bua muntu. Kuena mua kala wabele dikumi dijima wewe tatu waleji bana aba dikumi ne mukaji eba Katerina eu nyewe wamulekeji nabu. Katerina kawela meji kadi nzubu ne mfuta munyi tshingapana mena ntshinyi tshia meme kudisha bina bana aba dikumi dijima. Mipadi ulua kumvua ne mamu muenda mamu mutupakana ku mikenji mamu mukiba tshidi tshimuibisha ntshinyi dikenga. Bualu wewe tatu Kelema udi mumulekelela kuena umutangila bimpe to bua wewe kumunanga dinanga ditshienaku nanku yeye nakokele tshinyi kena ne diba dia kukokelayi to bualu udi wela anu meji na eu kayi eu ta bakaba kuinyika ne eu tatu mubi ukadi nansha bana bebe abu diba diudi omuya kendakana ubuela mu lupangu ah umvua kana kakuabu kamba na kayifasa wabueji Pilato wabueji kudi dikengesha diudi ukengesha mamu ukengesha ne bana bebe muamba ne tatu ananga bionso epuis mamu alu kukokela udi unanga mu tshinyi dilama dia bana bebe bimpe ubalongesha kalasa ubadisha ubavuadika ubondapisha diba edi. Udi tatu muakana, kuena tatu mubi to. Kunemeka mamu, udi munemeka nzubu weba. Badi bakumona amu tatu muimpe mu njila, mu binuinu bia malu, mu balabala, ufika kumbelu kuebe. Diba adi kuena nansha ubikila mukajebe amu dina diende nansha ne, Hortense to. Eh, tangila, bua tshinyi kuena musukule chemise? Eh, ndi mukuambile bishi? A genoux. Ka papa, nanga se. Nanga mamu. Nanga mamu vuluka ne tshiuma tshidi Mvidie Mukulu mumpesha, bualu munda muende mudi bubanji. Mukupesha bantu. Bamona nsongalume ne, kuena mumanye muana udi wenza mudimu wa si muana wa kampanda awu. Kaka, mukuetu wawa bana aba mbenda ne mbenda. Muana muende ku bukua matunga, muana muntu munene mu mbulamatadi, nansha muntu munene mu ekeleziya. Bionso ebi bidi amu ku mudimu udi Mvidi Mukulu upesha muntu bua ne muntu angate mudimu wenda ne bujitu buakane. Bualu Mvidi Mukulu utu uluila muntu bu muivi, ukadi ukuebeja ne, mvua mukupesha bana aba muanda mukulu, tshiudi mukuate nabu mudimu ntshinyi? Mikoku. Yeye Nzambi uvua wenda ukeba too ne udi musokome, umvua mikoko makumi tshitema ne tshitema mimueneka, kadi umue wakaya wenda ukeba. Mushindu umue kabidi ne tatu udi wenda ukeba muanenda udi mujimina, muana udi kayi ulonga kalasa bua yeye amuteke mu bumuntu bua muntu bua ne muana eu alua biakane. Ngamba se, twashikididi nenu aha, nwashala biakana ne tumonangana lubingu kumpala. Mema ndi mamu Suzana Nzeba wa Muamba wa ku Tshilundu Merode. Ngajinga bua ne tumonangana, tuabuijangana. Tshiena mumanye bionso, udi mumanye Mukelenge Yesu Kristo. Tuasakidilayi bua ntema yenu.